Mtu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini twate chigende se forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero tubona tukonya tukoli kichibesa lazima nandi nchendoro gose ntwigwana aba MC mbatenga ki tikaturali kino ya million ibere kuro esmole echichi na abaete trole o centro si town ikine kitwe wana ne nabarabu town yene nabubo syo bwagusi lazima tonyerosi ebe nintagitemboli abakori biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirangi town chinyomba chiabo chirorekane biya no tubwata central bank ga nabatebinga Kisii nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kirigoris chikoru Homa Bay na Migori chonsi no chigo cha agaiga aiga central bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu ye city ebwate chibengi 10 kianda iko chibesa mna chigonchoka na maiga ne chinyinge chire oyo no mucho monene oyo to kwetera Kisii Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia town ye Mheshimiwa Gavana gukorera reka tugwatani chinge sana tukore amangana amaji wasco Nyamira mbatagetekero kende na baragukwebaga batige na Kisii tima tingiora kwanele gorenga neyo entebega umuralia ikarona agitobis enanyo de wasco gekwete ngukwana nobolemo wasco enagitenga nyora chisegi chirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibesi cyale ngororo